Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 1 a neu 43 pan 51na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mukha i hi hiam cih leh i theih a hoihna liante pen i lawmte tungah i hilh ding a thupitna thu i thei hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu i nungzui Philip in ah Topa Jesu a muh ciangin ah amah in ah Pasian Tapa taktak hi, Son of God, Savior of the world, Pasian Tapa hi, leitung mite khempeuh a gumkhia ding pa hi ci umin thei ahih manin lungdam hi. Tua panin ah a lawmpa Nathanael kiangah zong amah in Pasian Tapa hi, hong pai in ci-in ah zawn hi. Tua bangah a zot ciangin ah Nathanael, hih tengah Nathanael ci-in ah John in ah ama min na gelh hi. Ahi zongin ah Matthew le Luka in ah ama gelhna ah bang ci hiam cih leh Bartholomew ci-in ah na gelh hi. Tua ahih manin Nathanael le Bartholomew pen mi khat vive ahi hi. Tua in ah tua Bartholomew ahih kei leh Nathanael tungah hong pai in, amah pen Pasian Tapa taktak hi, come and see, hong pai inla va mu in a ci-in ah zawn hi. Tua bangah a zot ciangin ah ei lawmta kiho bang i hih leh Philip tungah Nathanael in bang ci hiam cih leh, tua Nazareth khua panin bang na thupi piang peuhmah ding hiam ci-in ah um zo lo hi, nial hi. Nathanael ahih leh upna lamah pen ama i a cihte bek a ci tentan ahih manin ah um pak lo hi. Ahi zongin ah ama i a zotna a theih ciangin ah amah in ah a pai in ah a et pongpong ciangin ah Topa Jesu va mu a, tua a muh ciangin ah Topa Jesu in ah hih pa pen a lungsim citak mahmah, mihoih mahmah khat hi ci-in ah Nathanael a hopih ciangin ah Nathanael in lamdang sa hi. Bang hangin ah kei hong thei na hiam ci-in ah a dot ciangin ah hih theikung nuai-a na tut pan a hong thei pan hi lo hi. Tua ma pekin zong nang kong thei khin hi a cih ciangin ah hih mipa in ah ka lungsim khempeuh, kei omdan khempeuh hong thei hi ci-in ah Nathanael in lungdam ahih manin Rabbi, Sia aw ci-in ah Topa Jesu na hopih hi. Cihnopna, Nathanael pen mihoih khat, mi citak khat hi-in ah amah in ah thuman thutak a um nuam a tel matengin ah a um pak ngam lo mi khat ahih manin ah tua bangin Topa Jesu tawh a va kimuh ciangin ah a lungsim kikhel lianin ah aman zong Sia aw ci-in ah amah tungah upna picing na nei ta hi. Tua pen bangzah tan thupi hiam? Tuni-in ah hih Philip in ah Nathanael a zot mah bangin ei Khristian Topa Jesu a neisa a umsate in ah i biak Pasian tungah upna nei semsem lehang bangzah tan phattuamna om hiam cih pen i tu i tate, i lawm i gualte, i sanggam u le naute tungah i hilh ding kisam hi. Biakinn kikhawm lehang bangzah tan lungnopna kingah hiam? Piakkhiatna pia semsem lehang bangzah tan thupha kingah hiam? Mizawngte huh lehang bangzah tan in ah phattuamna ngah i hi hiam cihte pen, hihte pen a semkhate in ah a thei ahi hi. Tua ahih manin ah lungnopna a ngah nuamte in zong i Topa kiangah pai ding, thu ngen ding. Tua pen hih Philip in ah Nathanael a zot mah bang eite zong khat le khat i kizot ding kisam hi. Tua panin ah kisin lehang tua hi leh Topa Jesu i cih, Pasian i cih pen na khempeuh a bawl thei, na khempeuh a piangsak thei, a piaknop khempeuh a pia thei, a sepnop khempeuh a sem thei Pasian ahih manin ah amah tungah upna nei semsem lehang aman ah eite thupha hong pia semsem ding hi. Tua ahih manin ah tuni Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh Nathanael kiangah kei nang kong theih mana a hong um na hi hiam? Tua sangin ah hong um zaw lai lecin vantung kihongin leitung kihong dinga na lamdang tua sang a lianzaw thupha tampi na mu ding hi ci hi. Tua in ah Pasian i kammal hi. Eite in zong tulaitaka i upna sangin zong um zaw semsem ding, i upna tawh kituakin gamtatna tawh lak zo semsem, Pasian deihna zui semsem lehang ama vangliatna pen a mu semsem ding hi hi. Tua ahih manin ah Misiangtho Thomas Aquinas in ah bang na ci, အာရုံများမမြင်နိုင်ရာကို ယုံကြည်ခြင်း ci-in ah upna tawh i lungsim tawh i theihna i telna i a bat loh thute zong upna tawh Pasian tungah kinga lehang tua in ah hong telsak semsem hi ci. Tua ahih manin ah eite in ah tuni in ah Pasian i cih pen zong i mu thei lian kei hi. i lawng thei kei hi. Ahi zongin ah amah tawh i kizop ciangin, ama thu i man ciangin a vangliatnate ei tungah a hong tun lam i thei semsem hi. Tua ahih manin ah eite in zong upna a picing in ah i neih semsem zawh nangin le tua i ngahsa upna, Pasian tawh a kizopnate pen a kizom nai lo midangte tungah, Philip in ah Bartholomew ahih kei leh Nathanael tungah a hopsawn mah bangin, tua a kikhelsak zawh mah bangin eite in zong i upnate mite tungah i hopsawn zawh nang hanciam ni. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tua thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.